Keiho hi, tuni nikho hi, Cafe Eureka hi, pre-order kakibol u hitan, pork ribs ho. Nehthei dang dang ho hi, kaki order u hitan. Asam a so bai boi, akihoi sai poi. Hiche ka unu hi kaneo lai, anung nung kana jui hin. Ama care of a kana pan je tan ahi. Chichi thah lai khang ahi, chichi thah kapon tho lheh tan ahi. Ha? Chu. Injo pha na seipeh na vlog peh ta ha. Ginjama jong vangpha in, kanu neo in, tunia hi pork ribs jong ka order u ta chu. Adang sese ma tui lhun ne ki order diu. Kanu neo hi video a kajaosa photo kakikap popo la gollhang hon nungah nahisah uvin. Ahi malmal pon ahi a. Achapa jong gollhang ahitai, lo sim ahitai. Hi Ginjamang golpa hin, tuni nikho hi. Injo le, ipi ipi kaneh ding ham ti chu, nabon cheh keiva kan vetsah nei uvin. Pakai Jesu seijui pa hi ve uvin a. Kadin le dinga katou le tou pa hi. Ama chu nang jong kei nua na chiam, kei jong nang nua na ko. Na gari um ja katou ai bu ve khuti hi lo na sai. Kei tu na pa na phone block ni ni. Cold block kibol tu le kichai. Tua kahung kipat doh diu ahitan. I kap ta hi ne ti ka vel kap kit dei a vel a. Amaho sese khu gari Ginjama Mercedes car a hung kilhon diu ahitan ahi. Tuibong bazar jong hi atai be tan ahi. Oh, Bhaiya Singh. Chivo. As. Amaho chang tou diu ahitai. Kei le James Kai kong kipuan. Tuhin Eureka mun kalhung tauvin. Kanu neo hi very refreshing ahitan ahi. Chakou Kim nong khu. YouTubers lolhing kiti ho chu time a kap lele chu ma. Ginjamang nervous dan ahi a. Nei hung lutpi tauvin ne. Tei tu ta thokang. Kholai to dia Ginjamang nang hin lheng o. Tina ko tou thei chu. Anu nang pen a ko. Cha hon tou te. I kat diu. Tuni birthday boy. Tuni birthday boy pa hin. Birthday boy hung kei, hung kei. Minu hin che atam lheh jengin. Kei hi be mo pin ipi pi a dei diu ham. Hi video kila tauvin ahi. Galhang Jang boy jong ajaovin. Birthday boy jong ahin. Aban teng le lakhat sunga nungah le nupi ho kithatona kigot pa Ginjamang. Ginjamang star ho chu. Eh, hi ham. Ani ni na. Kin Ginjamang star ho chu kahet jouse nupi ngan. Nungah jao malmal lou. Ha? Pum lak a lak he ma, lak li kihoi. Genthei lopi chu lama chu. No, na genthei nge. Wala ti na genthei nge. Ei, chu na la chu ma, ma ke lo. A validity kichai jong nom khat noi ka re. Validity jong kichai na. Ti chu na la ko ba cha lo. Nani ni na lak han dan jong kibang chet le na guarantee jong kichai nai sai hi a. Hi nehthei a patna pen hi ice cube ahin. Salad toh. Hi birthday boy toh, Jang boy toh, kanu neo. Table ni kat lou jeh uva hi, amahon ta hi an don pan diu ahitan ahi. Hiche hi ipi kiti ham itile hintheina le damtheina. Hintheina le damtheina. Aban le chilanga jong hin aum kit nalai in, amahon chen neh pan diu ahitan ahi. Nisa chu sa lheh jeng. Amaho hin tui tah na ne tauvin ahi. Ipi pi aneo tam tile. Fried rice ahin. Aban le chicken chilli ahin. Pork ribs ahin. Pork ribs vang tui momo na hi nu neo. Na du momo na ma. Ka nu neo in. Suggestion na bol lou a la. Nu momo pung kate. Tui val val. Ka nei sa ding ham? Ka nei. I baba khat chu nong tha tu kit na. Hei. Kichoi tu. A um e, um e, chang ko nin pi bi kit na lai. Ha nen ne ve. Cafe Eureka konin ka kichai tauvin. District Hospital ka lhung tauvin. Jangboi, henu chu ipi ward a um ham a? Surgical ward a um ahi. Ale tu hin, ka nu neo te ho na, ginjam a ho, nga ta diu tin. Lou jong hol pau jong hi mai thei di chan. District Hospital a ka um tauvin ahi. Ahung pum lhun nai hi ve. Henu natna hi ipi ipi ham hin sei ta di ro. Anu natna hi, naobu kiladoh, ban le appendix a, ban le athin kha kiladoh na, ban le hap chu kiha athin toh apan kikah hi, ngom pan tabang, tui pan tabang, thi, tha jung kai um na, chua khut jit lang hi paralyze na. Chu, Samaritan a operation ka bol le, ipi ham vang kitoh lou ji ham septic chi kha na, chua chu tha bia chalai a, ka kilah kal kit, 20 val ka kilah kal. Ale min athin kha kilo hi alung neo e ti ipi ti am? Nang gel dan a. Het dan a na. I khat le ni um tho chu, kei nong henu hong ka vet chu, athin kha se lou, naobu kiladoh na. A naobu kiladoh, athin kha kiladoh, hi neo kha lungthim vat chu ve lou vale, buina nei se me ti a na. Tu ta di dau henu vang ho Pathen lungsetna na, imacha ti lampang chu, imacha ti dei lou pi, anat ho vang cha tho lou tho a na. Hivang a lunggel ho vang ho, ti lom lom a ima boi ding a ka mu be lou. Jong le, kisilung hang chi hun ta, chi hun ta, chi hun ho he. Kisilung hang kha nai lou hi na. Kha ve in kisilung hang la lung hang na ding kibol doh le, tabang hung e, tabang lung chom dam na. Ipi ti. Nai lou ma. Hung tao ho chi. Come on, guys. Jacob. Hung o nao, birthday boy. Ajam kit teng. Tuni ka vang phat dan ginjam a gari ka, ana on kha he. Aloi pang ka kipapi dan. Mi nop ta he. Kei vang mi kichihsah ka vet nom lou ginjam a. Na til chang ta ka kichihsah. Na loi pa phat dan he. Kei ka kipum chihsah kha he. Ginjam a kei he kichihsah iti. Ka kichihsah sa na. Na jong san. Gari park dan. Park dan ka ti. Ni kipark ta. Mercedes car. Ginjam a living style. This is Mercedes. Kipa tuni nikho hi, Phatsopi Hospital hinkho kaman sunga lunggim ahilou le, lungthim nat a hinkho kaman jou nunga, tuni nikho ni 20 jou a hi, Pau Neo ahin, O James Kai ahin, star le, Loi Pau Ginjamang ahin, ta, nite, Nichong ahin, Nu Kim ahin, ban le ute dang dang ho toh, tuni nikho hinkho nom chomcha kaga man u ahin, Cafe, restaurant a, ni le cha ho kane khom uvin, star le, kipa umtah amaho jong tuni nikho hi, henu damlouna chunga ngailut vilna ahung nei hin, hijeh chun amaho chunga kipa thu, avel vel in kahin phong e, kakipah e. Nu Ginjamang. Ipi na sei nom ham? Nang cha kam mol mo mo nei chu. Pau lou. Mi figure hoi hoi. Mi lak te niang. Ka ni chong, ka pu Pau Neo, ka u James Kai. Ha? Jangboi nu. Cafe Eureka dinner ka chai tauvin. Tuhin SP Computer a hin ka nu neo te ho ka ngah hon tan ahi, kei le James Kai. Ahi pai. Lampi ko.